Alaik man dato nga gundaway, pangkablaaw kada kayo, iti naragsak nga panang celebrar tayo, iti maikasanggasot nga panagwaywayas, ti ili tayo nga pinili. Kaya't kakabsat, tultuloy tayo kung mga rod, ti agkaykaysa, agtitinulong para iti agtultuloy nga panagprogreso, ti ili tayo nga pinili. Thank you and mabuhay tayong lahat.
sakbayan apo mawawis kayo amin iti intero nga yan naman nga lugar iti lubong mawawis kayo apo nga umay makipagselebrar para iti 100 Centennial celebration iti ili tayo nga pinili. Ket ambok saan kay itong agbabawi kakabsat. May satay itong parte dahil na isang sangayan nga panagselebrar. Ket kay ko na kakabsat umay tayo tapno iti kasta ipakita tayo ken kastamat panagyaman tayo kadagiti nagkakauna. At ita kakabsat adda tayo nga siwawaya ken agragragsak para iti napintas nga masakbayan ti ili tayo nga pinili.